Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to back Rohingya Basic English School. How are you, my dear friends? I hope you are keeping very well. Today we are going to learn present progressive tense or present continuous tense. Ken asó añárar dujja bái bondú ókkol? Acá gorí onra Allar rahámote bála asón. Aziya onrar muntu areggúa notun class loiyóre házir óiyi. Present progressive tense otóba present continuous tense loiyóre aziya onrar muntu házir óiyi. Yar age añára present continuous tense, past continuous tense, future continuous tense, tinnúa tense loiyóre uggúa class goijjílam. Aziyar class or mazé añára saiyum cúde present continuous tense otóba present progressive tense, ibá loiyóre añára aziya bistarito ki goijjum, discuss goijjum. Aziyar e class or mazé añára kibáfe close question gore ar kibáfe open question gore, zinore añára WH question hoi sini, aziya in añára e class or mazé saiyum. Okay? Tóile añára ar beci hotá no baraiyóre añára class ore cúru gorí di. Class cúru goríbar agottú zará ehón foijjonto Rohingya Basic English School channel ibáre subscribe no goró, meherbani gorí channel ibáre subscribe goró, fúañti fúañti bell icon ore sibi rakó, endilla interesting mozar mozar lesson faito mone hoó dóile. Tóile añára sai present progressive tense, okay? Present progressive tense. Aziya añára saiyum de present progressive tense. E present progressive tense zibá asé, ibáre present continuous tense ó hoó, okay? Tóile ibár diyan nam asé, ekkán óilde continuous tense, ar ekkán óilde present progressive tense, okay? Tóile añára e continuous tense ibár bebohár gorí de, present continuous tense ibár añára bebohár gorí de, honó ekkán ham añára present progressive tense ibáre bebohár gorí de, honó ekkán ham age lóti cúru óiyore ehón foijjonto soler otóba muúmikká yó solibó. Endilla situation olla buli, endilla hálot olla buli añára present continuous tense ibáre bebohár gorí táki. Example, I am teaching you. Añí onoráre ki goráir? Cíkar. Mane añár teaching ze ibá añí kissúkkun age cúru goijjí, ehón foijjonto continue soler, muúmikká near future foijjonto añár ei cíka continue solat tákibo. Tóile añára age cúru goríyore ehóno soler, kintu muúmikká yó future or hañsá hañsá solat tákibo. Endilla situation olla buli añára present progressive tense ibáre estemal gorí táki. Present continuous tense otóba present progressive tense ibár structure ziyán niyom kanun asé, yián óilde structure niyom kanun óilde, ibár structure óilde subject plus am, is, are plus verb one plus ing, okay? Foila cúrur mazé subject tákibo, tarfor tákibo de am, is, are, inottu honó uggúa óibo, tarfor óibo de verb one, ibár fúañti ing form óibo. Tóile añí yar mazé hoggúa verb lekkí, onora kúb asanir sáte buzíba. Añára zehón verb ore ing form gorí, yar age añí bout verb onorare cíkailam, acá gorí onorattu bout monot asé. Ar zodi monot no táke dóile verb or class in onora saiban, acá gorí onora kúb bála gorí buzíban. Yar mazé añí hoggúa verb lekkí, eat plus ing lekkí, bade do plus ing, doing, cook plus ing, go plus ing, going, bade óilde come plus ing. Kintu kiyántu ire ki diya foribo, bad di fela foribo, ke ire haçi fela foribo, give plus ing. Ze word ore verb or cécottún, verb or cécottú zehón e diyore furaibo, cúde single uggúa e diyore furaibo, tohón añárattu ing form goribar somot añárattún ki gora fore? Ire haçi felaiyore ing zuk gora fore, okay? Tarfor óilde take, añárattu ire haçi felaiyore ki gora foribo? Ing zuk gora foribo. Then write, ire haçi felaiyore ki gora foribo? Ing zuk gora foribo. Ella zedún verb or cécor letter zodi e di fura dóile, tóile ire haçi felaiyore añárattu kintu ing add gori diya foribo. Mane verb ore zodi present participle banaito mone hoó dóile. Ar zodi double e táke en hoó dóile añára haçi no faijjum, zen see, ere kintu añára haçi no faijjum, ere eddur mazé ing diyore ki gora foribo? Seeing gora foribo. Zen agree, ere añára kintu e haçi felai no faijjum, double e asé, añárattu ing diyore agreeing gora foribo, okay? Acá gorí onora bála gorí buzón. Tóile añára ehón sai, okay? Subject plus am, is, are plus verb 1 ing, oke? Verb 1 ing, verb ek nambor verb tákibo, yar fore ki tákibo? Ing form óibo. Tóile añára ehón sai, example, you are eating, tuñí hóor, oke? I am eating, añí háir, añára háir, we are eating, íta háir, he is eating, íba háir, she is eating, acá gorí onora zano. I am eating, añí háir, oke? Becibák student ókkol otóba enki teacher foijjonto añí háir, añí loir, yiánoré añí hát así, añí górot así, bout zone endilla hoi tákon. Asóle kintu añára hotábattára hoibar somot de añí hát así, tuñí keén górot asó, tuñí ki górot asó, tuñí bát hát asó, kintu endilla hotá añára no hoi, añára hoi de añí háir, tuñí hóor, tuñí lor, tuñí gorór, tuñí keén gorór, añára kintu ebabe kintu hotábattára hoi táki. Acá gorí onora buzor bála gorí. Yar age añára present simple tense cíkkilam, ze present simple tense otóba present indefinite tense loiyóre, e present continuous tense iín loiyóre kintu hañsá hañsá añára becibák student ókkol iín loiyóre kintu ki ói zaigói, confuse ot fori zaigói. I eat mane óilde añí hái, oke? We eat, añára hái, you eat, tuñí hó, she eats, íbaye há, he eats, íta há, oke? Eçé añára mani faidde há, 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 oke? Íte goré, he does, íbaye goré, she does, oke? Añí gorí, I do, oke? Eçé zehón continuous tense zehón goríyum, tohón añárattú kintu verb or céce am, is, are, iín, am, is, are iín diyóre añárattú verb or céce ki diya foribó? Ing add gorí diya foribó. Acá gorí onora buzor. Tóile yián mazé añí subject bekkín no loiyóre onora yiántu subject, bibinno dóronor subject aníyore bebohár goríba. Añí yiántun structure mozin ki gorí dim. Foila cúrut añí subject hísabe yiántu ki loiyí? You loiyí, oke? You, baade loiyí are, oke? You lla añárattú ki lowa foribó? Of course, are lowa foribó. Tóile you are, baade loiyí ki? Eating. Yiántu añí eat plus ing, oke? You are eating. Tuñí hóor. Mane tuñí hó no, you are eating mane óilde tuñí hóor. Just your eating is continuing, oke? Tuáñr hána yiántu ki lattát soler, kintu añárar bácar mazé kintu añára solat asé, yián no hoi, soler, oke? Añí zodi ehón tuñí gorór hoilé ki hoit fari? You are, añí yiántu ki aní diyum, ítar zagar mazé do ki goijjum? You are do, no. Becibák fuainde you are do, you are write, you are come, you are give, ebabe hoi tákon. That's absolutely wrong. Yián óilde ki? Furafuri búl. Tóile añára zehón e am, is, are iínoré zehón estemal goijjum sentence or form ottí, last ottú ziba verb tákibo, verb íba ki ówa foribó? Ing form ówa foribó, oke? Bout student ókkol, I am agree, oke? That's absolutely wrong. Yián óilde furafuri búl. Añáttu zodi gorá foré hoódde óile I am agreeing hoó foribó, oke? Añára kintu I am agree hoi no faijjum. I agree. Añáttu ki hoó foribó? Añí tuáñr loi razi. Tohón añáttu ki hoó foribó? I agree. Añí tuáñr loi razi ói. Añí kintu I am agree hoódde óile kintu ki óibo? Búl óibo. Zodi I am agree zodi hoó foribó óile añáttu ki gorá foribó? I am agreeing hoó foribó. Oke, acá gorí onora buijjón. Tóile you are ki hoibán? Cooking. You are cooking, tuñí ranór. You are going, tuñí zor. You are coming, tuñí aiyór, oke? You are giving, kintu ki gorí féla foribó? Come ottún e haçi félaiyóre ki gorá foribó? E re bad di félaiyóre ing zuk gorá foribó. You are coming, e bad diya foribó. Karon ibá óilde kintu ki di furaiyé? Yiántu e di furaiyé. Tóile you are coming, tuñí aiyór. You are giving, tuñí dor, oke? E haçi féla foribó. You are taking, tuñí lor, haçi féla foribó e, oke? You are writing, tuñí lekór, ki gorí féla foribó? E re haçi féla foribó, oke? E re bad di féla foribó, bad diyóre ing zuk gorí diya foribó. Tóile ibáre zodi añárattú zodi question gorá foré hoódde óile añára ki gorí? Sadharonoto ze sentence or mazé añára am, is, are, am, is, are, was, were lot fai, e sentence ínorttú añára zodi am, is, are, was, were ínoré hári aní zodi muúntu aní dedde óile ki ói zagói? Interrogative sual ói zagói. Tóile añára thík e bafe añára kintu are ibáre muúntu hári aiccí. Tohón ki ói giyói? Are you eating? Tuñí hóor néki? Are you eating? Tuñí hóor néki? Tohón añárattú ki gorá foribó? Answer kibábe diya foribó? Yes, I am eating. No, I am not eating. Yes, ói, añí háir. No, añí no háir. Endilla. Añára zehón e auxiliary verb iín diyóre zehón sual goríyum, tohón añárattú kintu yes, no hámaka ki gorá foribó? Huá foribó. Tóile yes, no zehón añára hoiyúm, iínoré hoó de kintu ki close question. Are you eating? Tuñí hóor néki? Yes, I am eating. Aññí háir. Oke, añára zehón ibáre goillám, do diyére goillám, are you doing? Tuñí gorór néki? Ki hoibán? Yes, I am doing. No, I am not doing. Aññí nogorír, oke? Baade óilde, are you going? Tuñí zoór néki? Yes, I am going. No, I am not going. Oke? Tarfor ki hoibá? Are you coming? Tuñí aiyór néki? Yes, I am coming. No, I am not coming. Aññí nuaiyír, oke? Are you giving? Tuñí doór néki? Yes, I am giving. No, I am not giving. Tuñí nodoór, oke? Are you taking? Tuñí loór néki? Yes, I am taking. No, I am not taking. Oke? Are you writing? Tuñí lekór néki? Are you writing? Tuñí lekór néki? Ki hoibá? Yes, I am writing. No, I am not writing. Onora endilla baf loiyóre bibinno dóronor subject ókkol aní aní ki goríba? Practice goríba. Tóile onora kintu kúb bála gorí ki gorí faribán? Cíki faribán. Ehón añára zodi e báfe zodi eddúr zodi banai faridde óile, eçé fúañti zodi añára WH word zin asé, what, where, when, why, how, iínoré zodi añára zodi búa gorá di, tohón ki ói zaiboi? Open questions otóba WH question ói zaiboi. Acá gorí onora zanon. Yar age añára bout goijjí. Tóile ehón yar mazé aññí zehón you diyóre goijjí onora cúbidalla, añára bicí bák second person edde first person loi hotábattára hoi táki. Zehón añára second person loi zehón añára sual goijjóm, añárattú answer diya foré first person loiyóre, acá gorí onora zano. Second person kintu singular óit fare, plural óit fare. Zehón añára singular hísab gorí zehón question goijjóm, singular hísabe tuáñttú ki diya foribó? Answer diya foribó. Zehón añára plural buzaiyóre zehón ki diyum, sual goijjóm, onorattú ki gorá foribó? Plural buzaiyóre ki gorá foribó? Answer diya foribó. Zehón aññí tuáñre zodi example aññí tuáñre hoilé, tuñí bát hóor néki? Tohón tuñí answer ki diba? Of course tuñí ki hoibá? Yes, I am eating. Ki hoibá? Aññí háir hoibá. Ki hoibá? Aññí háir. Tohón tuñí to nohoibá, tuñí hóor to nohoibá. Zodi tuñí hóor en hoódde óile tuáñr maincé ki dhahaibó? Fol dhahaibó. Tóile ki hoó foribó añárattú? Of course, aññí háir hoó foribó, oke? Aññí zodi hoi, tuáñra bát hóor néki? En hoilé tuñí answer ki diba? Tuñí oboicco hoibá, ki hoibá? Añára háir, oke? Tohón kintu tuñí nohoibá, aññí háir nohoibá. Ki hoibá? Añára háir. Tuáñra bekkúnor answer tuñí ekzone dila, thík asé? Aññí zehón tuáñra hoiyúm, tuáñrattú ki hoó foribó? Oboicco añára hoó foribó. Aññí zehón hoiyúm tuñí, tuáñrattú ki hoó foribó? Aññí, oke? Tóile añára you ibáre kintu ekzonoré buzaiyóre kintu sual gorí fari, bec manúicoré buzaiyóre kintu ki gorí fari? Sual gorí fari, oke? Singular hísabe use gorí fari, plural hísabe use gorí fari. Onora zanon, English or mazé you ibár mani óilde ekzon otóba ekzonottún aró beci maincóre yó kintu buza. Zehón aññí hoiyúm, tuáñra hóor, en hoódde óile you are eating, oke? Tuáñra hóor néki? Are you eating? Tuñí answer ki diba? Yes, we are eating. No, we are not eating, oke? Acá gorí onora bála gorí buijjón. Tóile ehón añára sai, you are eating, tuñí hóor. Ibáre zehón añára question goijjí ki ainní? Cúde yiántu añára ki goijjí de? E are ibáre muúntu loi ainní de, oke? Yiántu hári aníyore hoçé aní diyé de, muúntu aní diyé de. Tóile ki hoiyúm? Are you eating? Are you eating? Tuñí hóor néki? Tuñí answer ki diba? Yes, I am eating. Oke? Otóba no, I am not eating. Ebábe hoitó aññí noháir endilla ar. Ehón tuñí ki hóor en hoódde óile ki goríba? Just aññí yar mazé are aníyore baade ki goijjí de? Cúde WH word zibá yar mazé asé, what ibáre aññí kintu ki goijjí? Yar mazé aní búa gorá di. What are you eating? Oke? What are you eating? Tuñí ki hóor? Answer ki dito faro? I am eating rice. Aññí bát háir, oke? Ehón tuñí ziyán hoó, yían hoóit faribá. Tóile cúde bát hoó buli honó hotá nái, tuñí ziyán hoór, yían hoibá. Ehón aññí zodi hoi, what are you doing? Tuñí ki gorór? Hé? Ki hoóit faro? Tuñí hoóit faro, I am working, aññí ham gorír, oke? Ehón tuñí ziyán gorór, yían hoóit faribá, oke? Yar mazé cúde tuñí ki gorí do? Do aní do. What are you doing? Tuñí ki gorór? What are you cooking? Tuñí ki ranór? What are you coming hoóit faribá? No, it doesn't make. Ki come hoó de bólde intransitive verb, añára kintu come ore what diyore ki gorí no faijjum? Sual gorí no faijjum. Aññí zodi tuáñre hoi, tuñí ki aiyó? What are you, tuñí ki aiyór? What are you coming? It doesn't make sense, oke? Yíanor honó mani no óiye. Tuñí ki aiyór en hoódde óile tuñí answer ki diba? Answer dit fari añára, tuáñr matá aiyér endilla aibó answer, oke? Tóile tuñí ki zor? It doesn't make sense. What are you going? Kintu honó mani nái, oke? Añára kintu what diyore kintu go diyore come di gorí no faijjum. Abar kintu añí hoit fari, what are you giving? Tuñí ki dor? Okay? What are you taking? Tuñí ki lor? What are you writing? Tuñí ki lekór? Tohón kintu añára ki hoit fari? What re bebohar gorit fari. Acá gorí onora buzór. Tóile ehón añára kintu what diyóre, ehón añára what baade ar baki zin asé, ín diyóre añára ki gorit fari? Yiántu añí ki di goillám? Just what di goijjí. What are you eating? Tuñí ki hoór, okay? What are you eating? Tuñí ki hoór? Ehón tuñí hoçé hoór hoilé ki hoibá? Where are you eating? Tuñí hoçé hoór? Ki hoit fari? I am eating at home. Añí góror mazé háir, okay? Ehón tuñí hoóñtte hoór? Ki hoit faro? When are you eating? Tuñí hoóñtte hoór? Cúde hoóñtte aró English óilde ki? When. Cúde tuñí zodi when gua aní dóro hoódde óile ki óigiyoi? WH question óigiyoi, of course. When are you eating? Tuñí hoóñtte hoór? Tuñí kiyólla hoór hoilé ki hoit faro? Why are you eating? Okay, cúde tuñí why re ki goríba? Aní diba. Tuñí keéngorí hoór otóba kibábe hoór ki hoit faro? How are you eating? Tuñí kibábe hoór, okay? Mane tuñí kibábe hoór otóba har fúañti hoór. Ebábe ólla onora kintu how re estemal gorit faro. Tohón tuñí how are you eating? Tuñí kibábe hoór? Tuñí ki hoit faro answer? I am eating with my family. I am eating in a restaurant. Añí ekkán ki restaurant or mazé háir. Onora bibinno dóronor bábe ki gorit faro? Answer gorit faro. Ehón añára aró verb loiyóre ki gorí? Practice gorí. Example, añí yiántu do di goillám, okay? Há? You are doing, tuñí, you are doing a job. Tuñí ekkán ki goró? Sóri goró. Ehón tuñí ekkán sóri goró né ki hoilé ki hoit fari? Are you doing a job? Tuñí ekkán sóri goró né ki? Ehón tuñí ki goró hoilé ki hoibá? What are you doing? Tuñí ki gorór? Tuñí hoçé gorór? Ki hoi faribá? Ki hoó? Where are you doing? Tuñí hoçé gorór? Ehón tuñí hoóñtte gorór? When are you doing? Ehón tuñí kiyólla goró? Why are you doing? Tuñí kibábe goró? How are you doing? Okay? Bekkín ek dhoilla táki zaiboi, cúde yián mazé cúde tuñí verb aní diyó, baade óilde yián mazé kintu ki? WH word ín búa gorá dile céc. Okay? Ehón zodi hoó, you are, example yiántu writer yián táilla, you are writing, tuñí lekór, okay? Otóba tuáñra lekór, you are writing, tuáñra lekór. Ehón tuáñra lekór né ki hoilé ki hoit faro? Answer, sual kibábe goríba? Are you writing? Tuáñra lekór né ki? Ehón tuáñra ki lekór hoilé ki hoibá? Kiyór English ki? What. Acá gorí onora zanon, what. Ki hoibán? What are you writing? Tuáñra ki lekór? Okay? Tohón answer ki diba? We are writing a letter. Añára ekkán cíçi lekír. Ehón hoçé lekór? Okay? Hoçé lekór hoilé ki hoit fari? Where are you writing a letter? Tuáñra ekkán cíçi hoçé lekór? Thík asé? Ehón ki hoit fari añára? Where are you writing a letter? Tuñí ekkán cíçi hoçé lekór? Answer ki hoit faro? We are writing a letter at home. Añára ekkán góror mazé cíçi lekír. Hoóñtte lekór? When are you writing? Tuáñra ekkán cíçi hoóñtte lekór? When are you writing a letter? Ekkán cíçi hoóñtte lekór? Ki hoit fari? We are writing a letter right now. Añára ehón ekkán cíçi lekír. Kiyólla ekkán cíçi lekór ki hoit faro? Why are you writing a letter? Tuáñra ekkán kiyólla cíçi lekór? Why are you writing a letter? Okay? Answer ki hoit faro? We are writing a letter to send my friend. Añár bondúr hañsé fathaibolla ekkán cíçi lekír. Kibábe cíçi lekór ekkán? How are you writing a letter? Tuáñra kibábe ekkán cíçi lekór ki hoit faro? How are you writing a letter? Answer kibábe dit faro? We are writing a letter with my friend. Añár bondú loiyóre lekír, otóba with a pen, uggúa holom loi lekír, otóba with a pen and paper, okay? Uggúa holom loi otóba habos loiyóre ki gorír? Lekír. Onora bibinno dóronor bábe ki gorit faro? Answer gorit faro. Acá gorí onora bála gorí buijjón. Tóile ehón zodi añárattú zodi he, she, indi zodi gorá foré hoódde óile añára ki goijjóm? Yián mazé kiyór ainnóm? He re lekím yiántun. Example, añí yiántun he lekílam. Baade ki goijjóm? He lla añárattú ki loó foribó? Is loó foribó. Baade is loilam. Okay? Baade he is eating. Íte hár. He is eating. Íte hár. Ehón zodi añí íte hár né kiyán hoódde óile ki goijjóm añára? Thík is ibár agottú muúntu loi aiccóm. Isore muúntu loilam. Okay? Baade añára ibáre ar bebohár gorí no faijjóm, baade añára yiánttu dim ki? Question mark. Okay? Is he eating? Íte hár né ki? Ki hoiyum? Yes, he is eating. No, he is not eating. Ehón zodi añí hoi, íte ki hár? What is he eating? Íte ki hár? Íte hoçé hár? Where is he eating? Íte hoñtte hár? When is he eating? Okay, íte kiyólla hár? Why is he eating? Íte kibábe hár? How is he eating? Okay, ehón zodi añára she di gorí, she is eating, íbaye hár, íbaye hár néki? Is she eating? Okay, answer ki hoit fari? Yes, she is eating. No, she is not eating. Íbaye ki hár? What is she eating? Okay, tarfore ki hoiyum añára? Where is she eating? Íba hoçé hár? Íba hoñtte hár? Why is she eating? Íba kibábe hár? How is she eating? Okay, onora kibábe hár? How is she eating? Okay, onora bibinno dóronor bábe eibábe ki gorit faro? Sual gorit faro ba answer dit faro. Okay, endilla gorí onora bibinno dóronor subject aniyóre, endilla bibinno dóronor verb aniyóre ki goriban? Practice goriban. Acá gorí onora class buijjón. Onora zodi class no buzí táko, nize comment section or maze lekíba. Ar onora hon dóronor class son, onora comment section or maze lekí zanaiba. Onora zano, añí añár ei channel ibár maze textbook ó kintu upload dir, class 2 ttu lóti cúru goijjí. Incállah, muúmikká ki goijjum? Onórare zin basic grammar or maze ze grammar gún zin estemal goijjé, muúmikká ttu nai onórare ki goríbolla, át holome dahái dibolla cesta goijjum. Onora bála táko, susto táko. Aijja eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.